Zapraszam na prezentację Power adaptera USB, USB-C plus USB-A do akumulatorów Hilti B22. Adapter posiada dwa wyjścia USB. Pierwsze 60W wyjście USB-C, drugie 25W wyjście USB-A. Adapter może pracować w również trybie dual, osiągając moc 30 W. Zobaczmy teraz, jak adapter pasuje do baterii B22. Swobodnie mieści się między szynami obudowy baterii i solidnie zatrzaskuje na złączu. Sprawdzam, czy nie wypada. Jest OK, pasuje stabilnie. Teraz czas na test. Na początek lampa 5W z wejściem zasilania mini USB. Podłączamy. I świeci kontrolka ładowania. Lampka również. Teraz czas na telefon. Samsung Galaxy A21s. I mamy szybkie ładowanie telefonu. Kolej na dalmierz laserowy. Podłączamy podobnie jak poprzednio. I już mamy ładowanie urządzenia. Niech się teraz ładuje i dołóżmy jeszcze jedno urządzenie laser krzyżowy. Podłączę drugim kablem USB-C ze złączem magnetycznym. Do adaptera podłączone oba kable. I mam ładowanie dwóch urządzeń z jednego adaptera. Wyłączam drugie urządzenie i podłączam ładowanie na wyłączonym urządzeniu. Pojawia się kontrolka ładowania. Oba urządzenia się ładują. Teraz podłączam laptopa Dell Latitude 5480 kablem USB-C 100W 5A. I po chwili świeci kontrolka ładowania. Jeszcze włączę urządzenie. I tak ładuję na włączonym. Wyłączam. Sprawdźmy oscyloskop FNIRS i 1014D. Podłączam zasilanie z adaptera. I szybki start oscyloskopu. Przy okazji zasilania bateryjnego mam w pełni izolowany oscyloskop. Odłączam i przechodzę do ostatniego testu różnych napięć i obciążalności. Podłączam regulowane obciążenie prądowe oraz układ negocjujący różne wartości napięć na USB-C. Startuję z 9 V. 5 V to za mało dla mojego obciążenia. Włączam na początek 2 A. Zwiększam do 3 A i jest 9 V, 27 W. Teraz 12 V i mam 36 W. 15 V i już jest 45 W. I na koniec 20 V 60 W.
I z powrotem zmniejszam napięcie. Wyłączam obciążenie. Adapter zapewnia 60 W i moja bateria B22 jest potężnym powerbankiem.